toge ta kormo kormo bukur buka hama kahama jero tege keji Besek. nin toge te keji besek 150 টাকা কেজি নাই যাইজি tabuk betlai de dam tamo মানে যেটা সারপ্রা ওবো চলি দङ ভাই কেন চলি দङ বাসু দাম কত ফাইয়া acha o bazar bum khatam sala মংখা সমুনি বাসতলি স্কুল তলা সমুনি বাজার উসমারা সমুনি বাজার acha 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 noro delhi daman thogui tong toge te bukuro রেগুলার দিল্লি acha acha khnaro ko phake manan bole মানাই acha acha konoro nai tong di sini logi wo soya oi nai tong di ambai mangso ke pai thangka 15 kg to phaimani tai 4.5 kg hastung suaro norok sino chongmuni o phaiei mangso togya thek tok bukur joton manthogo paine ka phai beidi phantok ro manthogo hukni phantok hukni moso sara rok manthogo suti pai thangka Pahebedi mo sar saramang